6.3 magnitude temblor ya tupa na Kalatagan, Batangas na Dia de Pascua. Mas ng mga detalles na report ni partner April Pantaleon Araneta. Un 6.3 magnitude temblor el ocurri este día de Pascua na Kalatagan, Batangas, pasada las 7:43 en denantes aga. Base na report del PBOX, kay el temblor tiene el hondor de 102 kilometers y tectonic el origin, que quiere decir donde el causa después move el Earth's crust. Donde mencionó temblor, ya sentí también a otro mga lugar na Luzon como el siguiente. Intensity 4 o moderately strong, amo na Lemery y Malbar, Batangas, San Pedro, Laguna, Manila City, Marikina City, Quezon City, Cainta, Antipolo City, Rizal y Pasig City. Ang mga siguiente mga area ya experiential intensity 3 o weak shaking como Caloocan City, Tanay, Rizal, San Jose del Monte City, Plaridel, Bulacan, Gapan City, Nueva Ecija, Cabangan, Iba Zambales, Samal, Bataan, Valenzuela City y Malabon City. Intensity 2, Yasintina San Isidro, Nueva Ecija, Pangasinan y Alaminos City. Tiene también asigun yaman record 8 mga aftershocks después ocurrió el mencionado temblor, pero no hay asigun el se llama tsunami threat. Además, si Lubang Occidental Mindoro Mayor Mike Orayani ya confirma kay tiene asigun tres mga casa ni su lugar, ella sale destrozado por causa con el temblor. Pero los oficiales de Batangas ya habla kay no hay asigun ya sale reportado damage o casualty na di ila lugar. Mientras tanto, después lang al 3 ora, otro también temblor el ocurri particular na Sarangani, Davao Occidental, donde 5.2 magnitude earthquake el experiencia magapasada alas 10 del aga, pero no hay asigun maga-report de damage. Para na Frontera Nacional, April Pantaleon Araneta, Imidyo mo, solid!